Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ортчем праздник нуналъёсы 23 сюрс мурт прививка пуктӥз. Эмпрофилактика элькун центрын нунал куспын 600 пала адями лыктэ. Куатетӥ эмъяськонниын потэм тылпулэн мугез тодмо луиз. Со светодиод лампа. Со сярысь аппарат кенешонын ивортӥзы. Удмурт Элькунлэн дано кунмуртэз. Сыӵе ним сётэмын Удмуртиысь калык суредасьлы Пётр Ёлкинлы кык мукет улосчиосынымы ӵош. Кызьы иллюстрациосты, вывескаосты учкымон кароно Ижкар дизайнеръёслэн «Топомания» фестивальзы борды итӥськиз. Школьникъёс классъёсазы, нош студентъёс аудиториосазы. Коронавирусъя туннэ югдур дышетсконниослы огдышем сямен ужаны луонлык сётэ. Со сярысь вераз Элькунлэн тӧроез Александр Бречалов туннэ ортчем аппарат кенешонын. Огъя югдур возьматӥз: азьвыл пуктэм мукет куронъёсты но куштыны быгатӥсько. Итак, с сегодняшнего дня, 8 ноября, возобновляется работа объектов розничной торговли, включая торговые центры, предприятия общественного питания без ограничений по заполняемости, музеев и библиотек. При этом посещать их могут только граждане с документом о вакцинации, с документом о медотводе или с результатами ПЦР-теста, полученного не ранее чем за 72 часа. Уг ужало на вузкаронъёсысь кафеос но ресторанъёс. 15-тӥ шуркынмонозь пытсамын ярмаркаос, театръёс но кинотеатръёс, концерт залъёс, нылпиослы шудон комнатаос но шулдыръяськон центръёс. Усьтӥськоз-а соос пуктэм нуналэ, возьматоз коронавирусэн висисьёслэн лыдзы но вакцинацилэн мынэмез. Элькунамы ӝыны миллион котыр улӥсьёсмы коронавируслы пумит вакцина басьтӥзы ини. Ортчем праздник нуналъёсы гинэ 23 сюрс мурт прививка пуктӥз. Ижкарысь эмпрофилактика элькун центрын нунал куспын 600 пала адямилы прививка пукто. Нырысетӥ но кыкетӥ компонентсэ басьтӥсьёс нимазы сэтӥ пыро. Соин кема возьмано уг луы, ог 15-20 минут. Эмчиослы юрттыны татчы ӧтемын ёросъёсысь эмбригадаос. К нам сюда помочь городу приезжают Сюмсинская больница, Красногорская районная больница приезжает, Ягодинская приезжает районная больница и Малопургинская районная больница. Они приезжают с теми вакцинами, которые есть у них в больницах. Соответственно, Элькунамы вакцинаци умой радъямен унозэ кужмоятэм куронъёсты куштыны луиз. Но ганяк кариськыны вазь на. Шаерамы улӥсьёс пӧлын прививка пуктоно муртъёслэсь лыдзэс 80 процентозь вуттон понна трос ужано на, шуо ӧнерчиос. Туннэ нуналысен Россиын вакцинаци сярысь сертификатэз выль сямен поттыны кутскизы. Табере отын прививка пуктэм, пумит луись тодметъёс но ковидэн висем сярысь гожтэмын луоз ӟуч но англи кылъёсын. Азьвыл сётэм сертификатъёс но уже кутӥськозы на. Соос кун услугаос порталын южтолэзьысен выльдӥськыса потозы. Соин ӵош прививка пуктэм улосчиосмы ӝожтӥсько: сертификатлэн ар ӵоже кутӥськон дырыз ӝыны арозь луэмын шуыса. Сыӵе учырен мукет улосвылъёсын но пумиськиллям ни. Россиысь цифрая министерствоын валэктӥзы: кун услугаос порталын технической шугъяськонъёс кылдӥллям, та дырлы ваньмыз тупатэмын, QR-кодъёс кулэезъя выльдозы. Соин валче сертификатъёслэн кутӥськон дырзы воштӥськемын уз луы. Куатетӥ эмъяськонниын 27-тӥ коньывуонэ потэм тылпулэн мугез тодмо луиз: со тӥяськем электрооборудование. Со сярысь аппарат кенешонын ивортӥз МЧС-эн элькунъя управлениезлэн кивалтӥсез Пётр Фомин. Солэн верамезъя, тылпу потӥз светодиод лампа бордысь. Чакламъёсъя, сыӵе светильникъёс сэрен учреждениосын на куинетӥез сыӵе учыр луиз ни. Ӵемысь соосты сертификатъёстэк дунтэмен басьто. Элькун тӧро косэмъя, кун учреждениосын светодиод лампаосты пуктонэз табере нимысьтыз чаклалозы. Тодады вайто, куатетӥ эмъяськонниын тылпуэн сэрен 74 пациентъёсты мукет азе выжтоно луиз. Пӧлысьтызы 52-ез кислородэн шокало вал. Шуге-леке шедемъёс ӧвӧл. Эвакуациез ортчытэм спасательёсты но эмчиосты Александр Бречалов косэмъя данъетъёсын пусъёзы. Нош ортчем шутэтскон нуналъёсы Воткинскын бадӟым тылпу потӥз. Та видеоын адӟисько корка, мунчо, мастерской но лапас гид сутскем бырем бервылъёс. Тылпу нуназе гомаз, соин спасательёс интые ӝог вуизы. Горд атас артысь юртъёсы выжыса ӧз вутты. 40 адями, 21 техника пожарез кысон уже кыскемын вал. Та дыре тылпу потонлэсь мугзэ шараянъя уж мынэ. Пӧртэм шуэрес учыръёсын полициын ужасьёслы юрттӥсько пуныос, соосты службае кутон азьвыл пыр-поч эскеро. Арлы быдэ кинологъёс пуныосын ӵош сюрслэсь ятыр операциосы потано луо: наркотикъёсты, пыӵал тӥрлыкез, ышем, йыромем муртъёсты утчало, пуштылон сярысь ивортон вуэм бере юртъёсты эскеро. Соин ик та уже пуныосты туж сак быръё. Синлэн буёлэз гинэ но лыдэ басьтӥське, шуо ӧнерчиос, со пеймыт луыны кулэ. Туэ тулыс полициын ужасьёслэн ньыль пудо юрттӥсьёссы куиньлы трос луизы. Соосты кык ар ӵоже дышетозы. Нормативъёсты сётэм бере гинэ пуныосты служба нуыны кутозы. Элькунысьтымы кык министръёс уж интыысьтызы кошкизы. Одӥгез коньдон ужпумъёсъя министр Станислав Евдокимов, мукетыз лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но дыкужымъя министр Дмитрий Сурнин. Туннэ нуналысен соос ас интыязы уг ужало ни. Со пумысен указ гожтӥз улосвыллэн тӧроез Александр Бречалов. Отын пусъемын: кыкез ик министръёс ас мылкыд каремзыя кошкизы. Станислав Евдокимов 2014-тӥ арысен кивалтӥз, Дмитрий Сурнин — 2019-тӥ арысен. Удмуртстатын ужасьёс шаерамы улӥсьёсмылы огъя Россия переписе пыриськыны курыса вазисько. Сое дистанционно ортчытыны луэ кун услугаос портал пыр 14-тӥ шуркынмонозь. Удмуртстат ивортэмъя, Приволжск федерал округе пырись 14 улосъёс пӧлын элькунамы перепись ортчемъя 10-тӥ интые кылемын. Оглом 1 100 000 котыр адями лыдъян-гожъянэ пыриськиз. Со ог 72 процентэз улӥсьёсмы. Переписьлэн йылпумъянъёсыз улосъёсысь огъя югдурез возьматозы. Кин, кытын, кызьы улэ, малы кулэяське, шуиз Удмуртстатлэн кивалтӥсез. Озьы бере, вань кун программаос лыдъян-чотанлэн лыдпусъёсызъя кылдытӥськозы. Удмурт Элькунлэн дано кунмуртэз, Удмуртилэн кунлык басьтэм нуналэз азьын куинь улосчиосмы сыӵе данъетэз басьтӥзы. Со Удмурт кун университетысь шаермылэн историезъя, археология но этнография кафедраысь профессор Римма Голдина, отставкаысь внутренней службаысь генерал-лейтенант Григорий Желудов но Удмуртиысь калык суредась Пётр Ёлкин. Тодады вайто, дано кунмурт нимен мер но экономика удысъёсты азинтонын сюлмысь тыршемзы понна сёто. Со пумысен Светлана Добрякова Пётр Ёлкинэн кенешиз. Таиз уже нимаське улон. Со герӟаськемын асьме музъеменымы, инкуазен. Зэм, улон сёто анаен, атаен, улон ке, ӧвӧл няньтэк. Нош таиз сурет «Материнский стол» нимаське. Татын но быдэс улон: паска, тӧдьы ӝӧккышет, удмурт пӧрам. Мынам трос ужъёсы пӧлысь таиз мыным матын луэ, малы ке шуоно, со тодам вайытэ вань улонме, анайме но, атайме но, семьямы милям бадӟым вал, 12 адями вал, мон 12-тӥез. Тазьы котькуд суредэз доры дугдыса, малпаськыса вераны быгатэ Удмуртиысь калык суредась Пётр Ёлкин. Татын мастерскояз шыпытак утисько Россиысь пӧртэм каръёсы сяна Вьетнаме, Финляндие, Германие, США-е но мукет кунъёсысь адӟытонъёсы вуэм суредъёс. Пейзажъёсын инкуазьмы, натюрмортъёсын удмуртлыкмы, портретъёсын улосчиосмы. Ваньзы соос пыӵамын улонэз, шаермес, адямиез мур яратон но гажан мылкыдъёсын. Со сяна, Пётр Ёлкинлэн уж пӧрысьтыз висъяны луэ быдэс удыслы сӥзем ужъёссэ. Кылсярысь, со кылдытӥз эм академиысь профессоръёслэн но тодосчиослэн портретъёсынызы галерея. Мон шӧдӥсько, что сыӵе музейёс, галереяос мукет институтъёсын, университетъёсын ӧвӧл асьме Удмуртиын. Ну, быдэсак сӥземын, чтобы галерея со учебное заведениелы. Соин ик мон та кутскем ужме малпасько, что одно ик мон йылпумъяло. Кызьы шуэ ачиз суредась, солы шуд усиз Солидарностья Советэ комитетлэн ёзчиез луыны. Ас вакытаз отчы пыризы Совето Союзысь пӧртэм удысъёсысь тодмо но дано адямиос. Аслэсьтым быгатонлыкме возьматӥ, и монэ шӧдӥзы, видимо, что мон, ну, быгато отын уж нуыны. И монэ кутылыны кутскизы, ӧтчаны кутскизы пӧртэм делегациосы. Вот вал мон куинь африканской странаын: Танзаниын, Анголаын и Замбиын. Собере вал Индия, Сингапур, Малайзия, Чехословакия, Вьетнам. Со ветлэмъёсыз суредъёсаз. Пайдаё вакытъёс вал, тодаз вае художник. Совето Союз кивалтэт бадӟым саклык висъялляз искусство удысын тыршисьёслы. Та мастерскоез но со вакытъёсысь кузьым. Сюлмаське туннэ егит суредасьёс сярысь. Соос бугрес улонлэсь куронъёссэ чакласа, коньдон сярысь малпаськыса ужаны кулэ. Нош искусстволы со могӟет кылдытэ. Искусствоын уламед и кыӵе ке но азинтон басьтэмед потэ ке, тон быдэсак вань сюлэмдэ, йырдэ сётыны кулэ со удыслы. Мон шумпотӥсько, что вот мон ӧй янгыша, что кызьы улӥ мон. Мон шумпотӥсько, что кызьы вот улӥ, со сётӥз мыным емыш. Удмуртилэн кунлык басьтэм нуналэз азьын Пётр Ёлкинлэн пӧртэм аръёсы басьтэм уно данэтъёсыз борды ватсаськиз эшшо одӥгез. Со Удмурт Элькунлэн дано кунмуртэз луиз. Котырес лыдпусэзлы бадӟым кузьым. Гужем Пётр Ёлкин 75 арес тырмонзэ пусйиз. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ижкар дизайнеръёслэн «Типомания» фестивальзы борды итӥськиз. Проект ог 10 ар талэсь азьло Москваын кутскиз. Со пӧртэм улосвылъёсын азинскиз. Мар со «Типомания», кинъёсты со огазея но мар бордын тыршо отчы пыриськисьёс, таяз возьматонамы. Ижкарын ортчись «Типомания» фестивале люкаськизы букваосын тунсыкъяськисьёс. Соос понна буква малпанъёсты кагаз вылэ кисьтон пус гинэ ӧвӧл, со мылкыдъёсты возьматон понна но кутӥське. Шрифтлэн буёлэз, быдӟалаез, контрастэз адямилэн ас шӧдоназ пыро, шуо дизайнеръёс. Соин ик художникъёс пыр-поч текстлэн тусыз, образэз бордын ужало. Ульчаосысь вывескаос яркытгес, ас бордазы кыскисесь мед луозы шуыса. Дизайн влияет на сознание людей. И если в городе появляется больше красивых вывесок, красивой какой-то сочной, ясных каких-то рекламных сообщений, каких-то сообщений о культурных мероприятиях, это не просто там по центру фото, сверху, снизу надпись, а когда в сам дизайн тоже может быть заложена какая-то идея. «Типомания» Россиын ог 10 ар ужа ни. Проект Москваын кутскиз, али пӧртэм улосвылъёсын азинске. Итӥськиз Ижкар но. Вераны кулэ, «Типомания» Удмуртилэн шоркарез арт-резиденцилэн «Атмосфера» ӵектосын вормонэзлы луыса оштолэзе пыриз. Фестивальын одӥгез мастер-классаз куинь букваем кылэз кагаз вылын возьматоно луиз. Арт-резиденциысь ӧнерчи Людмила Батуева удмурт кылъёсты быръиз: йӧл но тау. Тау кыллэсь мылкыдзэ возьматон понна шугъяськоно луиз, шуэ нылаш. Нош йӧлэн капчигес потӥз. А йӧл со такой бытовой, бытовое, йӧл, молоко, ӝог ке луиз, кызьы сое стакан кадь возьматоно, и сыӵе. Дизайнеръёс пусъё: туннэ афишаосын, плакатъёсын но книга вылъёсын мултэс ивор интыямын, эсэпез ыштэмын. Сое шедьтон но чаклан понна Ижкарын кар но кунгож сьӧр дизайнеръёслэн адӟытонзы радъяськоз, мастер-классъёс ортчозы, шрифтъёсты кутон пумысен но графика дизайнъя лекциос мынозы. Ваньмыз «Типомания» фестиваль улсын. Борис Петров, Оксана Худякова, «Иворъёс». Туннэ понна та вал берпуметӥез ивормы. Учке милемыз огдышем дыре. Ӟеч луэ.